Hannah dwi es i Mhrifysgol Aberystwyth a nes i astudio Cymraeg. Dwi'n dod o'r Wrecsam a dwi'n dod o deulu hollol ddi-Gymraeg. So felly es i ysgol cyfrwng Saesneg ac astudio'r Cymraeg fel ail iaith, hyd at lefel A. A wedyn nes i penderfynu mynd i Mhrifysgol yn Aberystwyth i gario ymlaen i astudio'r iaith. Ers i fi gadael y Mhrifysgol, mae pob swydd dwi wedi cael, mae'r Cymraeg wedi bod yn angenreidiol. Erbyn ŵan dwi'n gweithio efo Coleg Cambria efo dysgu Cymraeg Gogledd-ddwyrain fel rheolwr Cymraeg Gwaith, yn edrych ar ôl cwrsio Cymraeg Gwaith yn benna, sydd yn maes sy'n datblygu ac yn tyfu. Felly, ers bod yn y Byd Gwaith, dwi wedi sylweddoli faint mor pwysig ydy'r iaith Gymraeg fel sgil. Mae pob swydd dwi wedi mynd amdani, so mae Cymraeg wedi bod yn bwysig ac yn hanfodol, a mae wedi agor lot o ddrysau i fi yn y Byd Gwaith a tu allan i'r Byd Gwaith hefyd.